Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu, iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa espesiál ba selebrasaun solenidade festa Santo Inácio de Loyola nian, 31 de julho, iha tinan ida-ne'e 2023. Husi Centro de Espiritualidade Inaciana Timor-Leste, hakarak oferese ba maluk sira hotu, timoroan sira hotu iha mundu tomak, no liuliu ne'ebé mak iha Timor, hanoin ruma kona-ba sé maka Santo Inácio de Loyola. Iha programa espesiál ida-ne'e, ha'u sei fó introdusaun breve kona-ba pesoa, ka personajen, ka figura Santo Inácio de Loyola nian, iha istória da umanidade, no liuliu istória da Igreja Católica nian. I tuirmai, ita mós sei rona Evanjellu ne'ebé mak sei lee iha festa Santo Inácio nian, 31 de julho, ho ninia reflesaun breve. Tuirmai ita hakarak hatene katak Santo Inácio de Loyola moris iha períodu husi 1491 to'o 1556. Nia ema espanhol, hanesan fundadór prinsipál Companhia de Jesus, orden relijioza ida kriada atu halo reforma Igreja Katólika nian iha Europa, liuhusi meius ensinu no espansaun estrutura fé katólika nian, no mós hada'et iha mundu tomak. Santo Inácio de Loyola simu ordenasaun saserdotál nian husi Papa Paulo III, no Papa Gregório V mak kanoniza Santo Inácio de Loyola iha dia 12 de março 1622, hamutuk ho São Francisco Xavier iha Roma. Loron festa Santo Inácio de Loyola nian selebra solenemente no universalmente iha Igreja Katólika no iha Companhia de Jesus iha loron 31 de julho tinan-tinan. Santo Inácio de Loyola, ka ho naran Iñigo López de Loyola, moris iha Loyola, ohin loron koñesida ho naran sidade Azpeitia, iha España, iha dia 23 de outubro de 1491. Oan husi família nobre, família raan liurai ida. Santo Inácio mak oan mane ikun husi maun-alin, biin-feton, na'in 13. Iha tinan 1517, tama ba Ezérsitu Forsa Armada Espanhola, no dedika an ba karreira militár nian. Iha tinan 1521, luta hanesan soldadu, hetan kanek iha kombate funu, halo defeza ba fortaleza Pamplona nian. Hetan asaltu husi soldadu sira liurai Francisco I husi Fransa nian. Istória badak Santo Inácio de Loyola nian, hanesan istória barak ita ema moris nian. De facto, Santo Inácio de Loyola moris to'o tinan 65 anos de idade. Tinan ida-ne'e, Companhia de Jesus selebra 532 anos moris Santo Inácio de Loyola nian, no 467 anos mate Santo Inácio de Loyola nian. No mós iha tinan ida-ne'e, Companhia de Jesus selebra mós por volta de 135 ka 140 misaun Companhia de Jesus nian iha Timor Lorosa'e. Maun-alin sira, hanoin fila fali festa solenidade Santo Inácio de Loyola nian, iha buat oan rua tolu ne'ebé mak ita sei hakarak hanoin hamutuk, hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, Inácio iha nia opsaun boot ida ba ema kiak sira ne'ebé mak hada'et kedas ho espiritualidade Santo Inácio de Loyola nian, bele nakfakar husi ezersísius espirituais. Ko'alia kona-ba promosaun de justisa, hanesan proklamasaun do Evangelho, proklamasaun da fé, no promosaun da justisa. Hada'et mós espiritualidade ida ne'ebé mak Santo Inácio hakarak tebes buka Nai Maromak nia prezensa iha buat hotu-hotu. Buka atu hetan Nai Maromak nia prezensa liuhusi buat saida de'it iha moris ne'e. Efetividade espiritualidade Inácio de Loyola nian to'o ohin loron hamoris tan, hahoris tan kongregasoens barak-barak i fó nafatin forsa ba espiritualidade barak-barak iha mundu modernu. Maluk doben sira, dezeju ba imi hotu ne'ebé mak iha devosaun ba Santo Inácio de Loyola atu hetan grasa espesiál iha festa Santo Inácio de Loyola tinan ida-ne'e nian. Ba instituisoens, ba igreja, ba parókia, ba estasaun misionáriu, ba mós sentru sira hotu, ne'ebé mak hanaran an no hamahan an iha Santu Inácio ninia okos, hanesan padroeiru, hanesan mahein, ha'u dezeja ba imi hotu boas festas de celebração, festa Santu Inácio de Loyola nian. Parabéns ba ita hotu i boas festas ba ita hotu ne'ebé mak selebra festa Santu Inácio nian ne'e. Tuirmai, ita sei bá rona hamutuk Evanjellu ne'ebé mak sei lee iha festa Santu Inácio de Loyola nian, no ita sei rona mós reflesaun breve. Mai bá ita bá rona hamutuk Evanjellu iha festa Santu Inácio de Loyola nian. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Um dia, Jesus orava sozinho, estando com ele apenas os discípulos. Então perguntou-lhes: "Quem dizem as multidões que eu sou?" E elas responderam: "Uns dizem que és João Batista, outros que és Elias, e outros que és um dos antigos profetas que ressuscitou." Disse-lhes Jesus: "E vós, quem dizeis que eu sou?" Pedro tomou a palavra e respondeu: "És o Messias de Deus." E ele, porém, proibiu-lhes severamente de o dizerem, fosse a quem fosse, e acrescentou: "O Filho do Homem tem de sofrer muito, ser rejeitado pelos anciãos, pelos príncipes dos sacerdotes e pelos escribas. Tem de ser morto e ressuscitar ao terceiro dia." Depois, dirigindo-se a todos, disse: "Se alguém quiser vir comigo, renuncie a si mesmo. Tome a sua cruz todos os dias e siga-me. Pois quem quiser salvar a sua vida, há de perdê-la. Mas quem perder a sua vida por minha causa, salva-la. Que aproveita ao homem ganhar o mundo inteiro e vier a perder-se ou arruinar-se a si próprio? Porque se alguém se envergonhar de mim e das minhas palavras, também se envergonhará dele o Filho do Homem, quando vier na sua glória e na glória do Pai e dos santos anjos." Irmãos, palavra de salvação. Maluk sira, iha biban lulik ida-ne'e, biban nakonu ho agradesimentu, biban nakonu ho alegria, biban nakonu ho felisidade, ita festeja, ita selebra festa Santu Boot, fundadór da Companhia de Jesus nian, fundadór prinsipál, ita bele dehan hanesan ne'e. Nia funda Companhia de Jesus la mes-mesak, ho Francisco Xavier, ho Pedro Fabro, ho sira seluk-seluk tan. Sira kala por volta 10 ka 12 pessoas ida. Mas nia, Inácio de Loyola, nia maka fundadór prinsipál Companhia de Jesus nian, ka jezuíta sira-nia orden. Leituras Evanjellu ne'ebé mak ohin ita rona, iha festa solenidade Santu Inácio de Loyola nian, fó mai ita pontus balu atu ita reflete. Buat rua ka tolu be ita bele foti husi Evanjellu ida ohin nian, husi Lucas, ko'alia kona-ba saran an, ko'alia kona-ba husik buat hotu-hotu ba kotuk, ko'alia kona-ba hasa'e krús tuir Jesus, ko'alia kona-ba boa vontade atu rona hela de'it Jesus ninia lian, ko'alia kona-ba abertura atu koñese sé mak Jesus, sai tebes hanesan toman Santu Inácio de Loyola nian. Sai tebes hanesan pensamentu sira ne'ebé mak familiár Santu Inácio de Loyola. Santu Inácio de Loyola nia pensamentu ne'ebé mak simples iha nia vida tomak, ne'ebé mak sai mós hanesan efetividade ida iha ninia espiritualidade mak ne'e. Santu Inácio sempre hanorin atu ita ema hatene hela de'it buka atu koñese, ka buka atu hatene sé mak Jesus. I nune'e hafoin ita hatene tiha Jesus, ita buka atu hadomi Jesus. I tuirmai, depois ita hatene tiha Jesus, ita buka atu tuir Jesus besik liután. Evanjellu ida ohin ne'ebé mak Na'i Jesus husu ba nia dixípulu sira, nia ne'e sé ba sira. Nune'e mós, Inácio iha nia reflesaun sira, nia reflete sé mak Jesus ba Inácio iha tempu ne'ebá. Sé mak Jesus ba Inácio ida ne'ebé mak pekadór, depois sai ema ida hanesan soldadu i tuirmai sai ema santu. Inácio iha ninia esperiénsias umana buka hela de'it atu hatene Jesus. I hatene la'ós por hatene de'it, maibé hatene atu koñese di'ak liután sé mak Jesus ne'e, ho nune'e saran nia an tomak atu tuir Jesus ne'e to'o rohan. Inácio ida ne'ebé mak ho lian inglés dehan: a soldier no a saint, pekadór ida, soldadu ida, no santu ida, sai tebes figura ida, sai tebes bele dehan katak personajen ida iha istória ne'ebé mak lori mós transformasaun ba espiritualidade moris kristaun nian. Ninia espiritualidade, de facto, espiritualidade komún ba ema sarani sira ne'ebé mak hakarak buka hatene Jesus, buka atu hadomi Jesus, no buka atu tuir Jesus besik liután. Evanjellu ida ohin konvida ita ida-idak atu husu fila fali ba ita-nia an: sé mak Jesus mai ha'u? Sé mak Jesus mai ha'u-nia família? Sé mak Jesus mai ha'u-nia rain? Amu Padre João Felgueiras dehan, Timor ne'e hanesan paraíso do amor. Timor ne'e hanesan paraíso da fé. Timor ne'e hanesan paraíso da esperança. Ita reflete ho festa Santo Inácio de Loyola nian, katak ita-nia rai Timor tebes, ho hatene Jesus, ho hadomi Jesus, ho tuir Jesus, hanesan Inácio rasik, ita hotu-hotu husik ita-nia an, loke ita-nia an atu simu realidade katak ita tenke sai mós família ida ne'ebé mak kuda ho pensamentu Amu Felgueiras nian. Uma família ne'ebé mak transforma nia an atu sai uma família hanesan família do amor, família da esperança, família da fé. Ita husu grasa atu Evanjellu ne'ebé mak ohin Jesus Kristu provoka ita, atu ita mós la'o tuir Santo Inácio Loyola ninia dalan, atu ita hetan iluminasaun husi Santo Inácio de Loyola nia esperiénsias, atu ita husik buat todan, buat nakukun, buat fo'er mundu ne'e nian ba kotuk, atu ita hatama ita-nia an beibeik, beibeik ba nafatin, iha moris ida ne'ebé mak metanoia, iha moris ida ne'ebé mak nakonu ho grasa konversaun nian, atu ita konverte ita-nia an, atu ita manán ita-nia an, atu ita buka hela de'it atu hatama an ba prosesu konversaun, atu ita buka hela de'it arrepende ka halo arrependimentu ne'ebé mak kle'an, atu ita buka hela de'it atu moris nova mentalidade. Ho nune'e ita iha novu orizonte haree ba moris prezente nian, no novu orizonte atu hakat liu ba moris futuru nian. Ho espiritualidade ida katak iha mundu ne'e ona, ho ita-nia valór konversaun nian, ita bele hakiak kedas ona espíritu moris kultura selestiál nian ida. Maluk doben sira, dala ida tan, dezeja ba imi hotu-hotu boas festas, festas solenidade Santo Inácio Loyola nian. Ita buka atu iha moris ne'e, ita halo buat hotu-hotu, hahi'i, hana'i, adora Nai Maromak ninia naran santu, ho adora hahi'i Nai Maromak nia naran santu ne'e, ita buka mós atu soi ita-nia klamar, no soi klamar seluk-seluk tan ne'ebé mak ita bele soi. Dezeja ba imi hotu atu moris nafatin ho espiritualidade. A maior a glória de Deus. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Iha buat hotu hadomi, iha buat hotu serbí, iha buat hotu hadomi no serbí.